Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak RT, Pak RW, aduh, ini lagi ditunggu-tunggu di Pak RW 06. Eh bang, malam minggu makan sekuteng rasanya nikmat di tempat wisata. Dan kita tunggu-tunggu Pak RW udah datang. Yang terhormat Bapak RW kita, RW 05 kan gitu. Oh, RW 06, Bapak 05, Pak. Dia nggak jadi sampai nih. Iya. Iya. Bang, jamu kluthuk dari pasar minggu. Gua beli mere udah pasti matang. Mata saya ngantuk, lama menunggu. Saya kira Pak RW nggak jadi datang. Abang bisa aja bang, maklum bang, Pak RW ini banyak acara. Ya ngurusin warganya dulu bang. Lagi juga bang, pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu kiai, kita cium tangan. Pak RW janji udah pasti datang, kecuali kalau ada halangan. Loh, itu juga bang di luar kekuasaan kita. Namanya kita manusia, bukan begitu bang? Bener bang, kata abang. Eh bang, hujan lebat pergi mengaji dari rumah ke pasar minggu. Emang kalau jadi pejabat bang, kudu mendapati janji jangan sampai masyarakat ramai menunggu. Lah kesian bang, dari jam 7 belum sampai ke pejabat. Nggak begitu. Alhamdulillah pada RW udah sampai nih. Alhamdulillah Pak RW ini nggak begitu orangnya. Dia baik hati bang. Oh gitu bang. Dia lagi juga bang naik kereta duduk di gerbong dari Pluit ke Bekasi. Orang aneh Pak RW kagak sombong. Dia lagi ngitung duit, orang liwat dikasih. Wah, kasih duit bang. Kagak dikasih liwat dihitung-hitung aja. Wah, sini kasih duit bang. Tapi bang, ini ngomong-ngomong di kiri kanan milih-milih siapa bang? Ini asistennya Pak RW. Pak RW kemana aja diikut. Dikawal sama dia. Di Jawara. Iya, Jawara. Bang, saya juga punya di Jawara bang, tapi dia nggak bawa golok bang. Ah, di mana-mana Jawara tuh pasti bawa golok bang. Oh gitu bang. Lagi juga bang, pergi ke daerah jalannya blok, habis hujan. Budaya yang namanya palang pintu bang. Jadi setiap ada profesi penyambutan tamu-tamu terhormat kayak sekarang itu kudu melalui proses budaya palang pintu bang. Begitu bang. Jadi singkat kata singkat cerita, beli labu pilih yang usuk, beli yang mateng jangan yang busuk. Kalau abang-abang bisa buka kasih punya palang pintu, Pak RW, saya persilakan masuk. Oh, jadi saya mesti berkelahi bang. Lah iya dong bang. Mana palang pintu abang yang mesti tiruin duluan. Entar dulu bang. Jangan lantaran banyak undangan banyak tamu abang tak menjadi berani bang. Nah, ih Pak RW bang. Sekiranya abang benar-benar Jawa, saya mulai kenal abang bang. Masalah itu abang jangan khawatir Pak. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Benar. Yang namanya orang Betawi, selangkah dua langkah, udah pasti punya mana. Punya tanah, tanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Wah, cakep. Eh bang, pakai cemong main di empang. Dapat sepat jangan dimatiin. Ngomong sama gampang, cepat abang buktiin. Jadi abang perlu bukti bang. Baik bang. Emang tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan kita tunggu-tunggu. Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng, nyesel seluruh. Sombong amat nih. Gua pelototin bang. Udah Rahmat, jangan banyak-banyak, ntar nyontek. Nggak bisa, oke. Oke Pak RW, mainnya cakep juga bang. Cakep bang. Emang kalau sakit makannya bubur udah sehat boleh makan jengkol. Mabang saya sedikit takabur, itu mainan saya yang paling pokok. Waduh, di pokok segitu gimana ujungnya bang? Ujungnya aku mau tahu. Saya penasaran bang. Bang beli jamu dibawa pulang, jamu Cina terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa hilang. Tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Ya kenapa? Ya? Ada yang orang hilang semua bang. Tapi gimana bang? Itu kan baru kulitnya. Saya perlukan isinya bang. Maksudnya bang? Saya perlu palang pintu saya. Boleh bisa Pak RW dulu bang. Oh begitu? Hah? Ini palang pintu. Iya kenapa? Yang saya tahu palang pintu kumisan, jebrosan. Ini nggak ada serem-seremnya sama sekali bang. Kenapa takut emang dia? Bukan masalah takut, Apa? apa ini jadi palang pintu. Eh bang bawa pacul ngebersihin got buat acara di hari Jumat. Abang bawa tukang pokol berjenggot. Ini gaware apa kami keramat? Lu kecebot aja lagi. Eh, sembarangan lu ngomong. Kenapa gua tamparin pagi-pagi? Enak aja. Punya tanah dibikin rumah. Tanah sedikit rumahnya mini. Lu begini, Gua kagak terima. Lo tahu kagak kenapa? Sakitnya tuh di sini. Kalau ada sakit hati. Sakit hati. Bang, sebenarnya apa, Bang? Ada cabai merah, ada ketumbar. Bikin nasi goreng kita ke dapur. Abang punya jawara romanya kembar. Ini jawara benteng catur. Saya gua sih. Benteng catur. Eh, hati-hati, Bang, kalau punya mulut. Binatang kancil badannya kecil. Masuk ke hutan nggak pernah kesasar. Biar badan saya kecil, jangan dianggap kecil. Nih terkenal preman megang tiga pasar. Enak aja. Bang, injek-injek dia aja, Bang. Bener Rahmat. Burung dare, burung tekukur. Bikin sarang di tempat yang tinggi. Kita jawara kudu akur. Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Iya. Jawara pakai. Juara pakai tos. Ya, golok ambil sama giginya. Ah, kotok ayam nih ikut lo. Lu musuh lo. Nih, ya. Ini saudara lo. Ah. Bisa memang. Gue bilang apa? Kalau paginya juga makan cabai rawit. Hei, pulang lagi. Ya. Kamu pulang. Hei. Hei, go. Hei, hei. Hei, hei. Siap, utangnya banyak di warung. Segitu lagi. Lagi lawan lagi. Nah, gue cucur. Bang, ah, gimana lo makan banyak, diadu kalah. Kan lo tahu, Lagi nggak bawa? makan soto-soto babak. Makannya malam di Jati Padang. Gue jatuh, bukan yang terlalu hebat. Jadi pantas emang dia habis begadang. Ya. Gimana, Bang? Nah, tenang, Pak Eri bisa masuk. Eh, Rahmat lo turun. Eh, Bang. Eh, Bang. Sampai. Tahu gua kan. Ya, dia. Ah, masih banyak orang lu, hampir banyak lupa. Gak apa-apa, kalau kata Pak Eri 6, jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Gak apa-apa lu lupa pantun, tapi jangan lupa yang sembahyang. Iya, ikutin gua. Naik perahu di banjir kanal, lame-lame, perahunya miring. Lo belum tahu, juara terkenal. Kalau di rumah, tukang cuci piring. Malu-maluin banget anjing. Bukan cuci piring, bukan jawara catering. Bukan tuh, Bang. Emosi gue jadi. Eh, Bang, baju merah, celananya merah, kain rubah oleh orang lain. Abang jawara, saya juga jawara. Yang mana yang paling hebat? Yuk kita buktiin. Oh, jadi lo mau bukti? Bukti gue, Bang. Ada Pak RW 6, ada Pak RW 6, mau bukti baju merah. Eh, baju hitam, celananya hitam. Tahu. Dia di pasar Keramat Jati. Lo tukang berantem, gua juga tukang berantem. Yuk kita bekai sampai dia mati. Eh, gua kagak setuju. Biar Pak RW. Baju kokonya putih, pilih putih. Beli yang gak lebaran. Lo mati, lo mati. Grup kita bisa bubaran. Mati dua lewat jadi. Gak usah pakai golok. Terusin lagi, Bang. Baik, kalau gitu. Baik, baik. Go, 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 go. Baik, go, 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 baik. Tenang aja, Pak Eri masuk, golok lu pakai. Kalau nggak ada golok, sisir lu pakai. Jadi ya. Hai. Eh, yang mau misahin siapa? Yang mau misahin? Ayo lawan. Nah, gua mau tanya ame lu, lu ada pesan terakhir gak? Apa pesan terakhir lu? Pun pepaya di pinggir sumur. Jangan dibiarin, Bang, patahnya patah. Kalau saya kagak ada umur, tolong, Bang, dikuburin di makam pahlawan Kalibata. Siapa lu, pahlawan bukan? Iya, nomor wasiat, Bang, jangan ada apa-apa, Bang. Gimana, Bang? Boleh saya masuk antar Pak RW, Bang? Baik deh, Bang, kalau begitu, Bang, palang pintu udah terbuka, Bang deh. Dan saya, Bang, secara pribadi mengucapkan selamat, Bang, ya, untuk warga Tebet, Bang, yang melaksanakan festival PKT Binaan BKT. Yang apa mudah-mudahan acara berjalan lancar sesuai apa yang kita harapkan. Amin. Silakan, Pak RW deh. Sang Kodok. Emang lu nggak takut?